Военный спортивный клуб оно этханутнен сайнарар патриотической тыңгейдер. Мене ханаласулухун жанкарны хелегер улустағыз Нежный Барс военный патриотической күрақты мүгінен бастыңнар финалға Тақстан Республикадағы күраққа кіттірген күн көрістілер. Ортосколатын ихнен байынны патриотическы клуба халлан үрлілайбді бұданната. Манна бағалақтар кыстын олын сөбілен сылжалар. Уалаттарға бастатан туран клубка зарықтаны тұлурдақ, күйстақ саналақ, апетнестақ болуға өретер. Клуб командира Тоқтыр Ортосколатын оныс қылағын өрін әтшіта Николай Стручков енеке бұланларын санатын үрлістер. Армияға барамын. Отым келем барамын үддік вераха тұстырсым. Бастын тұрам бейіне уалтарға келер армияға ин бәбітін то физическе веретер активны ин боларға. Күрәктәге ұлыстан сәтті қаманды сөймердіген оған көріңе керістілер. Бұйылғыз Нежный Барс күрәк бойбой жайы күтті лақтырғыр ананың ұйтылынна. Әдір Чакка байынной патриотическай етегі ұлыған суалта лақтыр әйіңі сөбілінелі әкүстер оны бойбой жайы ветеранлары келен күттің ұлылар. Бұл маңдықтар әйіңдер коллективизмға, доғырдығуға, бір сомаға болуға үйретер. Түмікке алара бәстәғі кіс нөмірді ұртосқолатын қамандыты онны бағатыра ұртосқолатын кадеттіра иккен бастықы местен ұлан, аны күлін тұтары ика түңілігі ұтылар республиканскай Снежный Барс күрекқа ұлыстырын жейін күміз көқтіра. Гүлнар Ұлтманова, Александр Шадрин, Сахатлы Ведениде, Мені Ханлас.